Meid ümbritseva väsitava haljuse keskel võib tihti tunduda, et imedele tänases Eestis enam ruumi ei jätku. Kummutagu seda eksiarvamust tartlase Markoga mõne aja eest aset leidnud sündmus. Marko on 26-aastane noormees, kes astus hiljuti oma elus pöördelise sammu. Ma ei ole kunagi viitsinud valimas käia. Sõbrad ütlesid, see on ilge jama, et mis ma ikka taiden. Aga siis ma mõtlesin, et lähen valima. Ja ma ei teagi miks, aga ma hääletasin Reformierakonna poolt. Sõprade juures otsust tähistanud Marko jõudis tagasi koju 2 päeva pärast valimisi. Kui ma tõrkan. Et ukse peal tundsin juba, et midagi teist moodi. Ma mõtlesin, et miski pärast alutasin kohe siis ma riidekapi juurde, et kas ma tahtsin panna siin midagi või mingi jama oli. Ja kui ma avasin selle, siin, teist tutuskapp. Selle, minu tutu on kapp, see on veel tutu on kapp. Ja see oli veel parem. See on mingi üle, see on mingi popsi jama. Käis mingi sõpradega lõunal. Ühesõnaga, tšekki seda, tuli tšekki seda. Sama värk. No mitte see klaas, aga see kapp. See kuidagi, pähkel. Või pihlakas. Ühesõnaga midagi, mamps ütles, et see pidi hästi kõvalema, et või vineer või midagi. Püssiplaat. Oma uuest kapist veel uuema kapi eemaldamiseks läks noormehel vaja professionaalse mööblimeistri abi, kes tuli Taanist kohale kutsuda. Eriti jahmatav on Marko õnneliku loo juures tõik, et uus kapp oli vanast isegi suurem. Kui ta ei olnud suurem, siis ta oli vähemalt sama suur. Või natuke väiksem. Ja pärast seda võite 2 korda ärata, kas ma olin Reformierakonna. Muidugi